Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 4 Julai 2026, Sabat. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, pemikiran tentang gaya hidup dan doktrin, bahagian kedua. Ayat inti, hiduplah sebagai anak-anak cahaya, Efesus pasal 5 ayat 8. Hakikatnya, hanya ada dua jalan untuk dilalui, dalam terang atau dalam kegelapan. Alkitab sangat jelas dalam hal ini. Tetapi, apakah yang dimaksudkan dengan terang? Ramai di antara kita bertindak seolah-olah ajaran yang benar atau gaya hidup berlandaskan Alkitab adalah terang itu. Salah, Kristuslah terang itu. Dan agama berpusat pada hubungan kita dengannya. Pada pusat hubungan itu tercakup masalah dosa dan penyelesaian Tuhan terhadapnya melalui salib Kristus. Kedua-dua, doktrin dan gaya hidup adalah isu sekunder. Lagipun, seseorang boleh mempercayai semua doktrin yang benar dan mengamalkan gaya hidup yang betul, namun tetap boleh binasa. Keselamatan berkait rapat dengan hubungan pribadi seseorang dengan Tuhan melalui Yesus. Doktrin bukanlah matlamat akhir, sebaliknya ia merupakan alat untuk mengenali Tuhan dengan lebih mendalam supaya kita dapat mengasihinya dengan lebih efektif. Gaya hidup pula lebih jauh dari pusat iman. Reformasi kesehatan sebagai contoh, membantu kita memiliki pikiran yang lebih jelas agar dapat memahami ajaran serta Tuhan dengan lebih baik, dan memiliki kepribadian yang lebih manis supaya kita dapat mengasihi sesama manusia dan Tuhan dengan lebih sepenuhnya. Apapun, dalam pikiran para pengasas Adventisme, bidang gaya hidup dan doktrin tidaklah setara. Oleh itu, mereka berusaha keras untuk menyatakan doktrin mereka dengan tepat, sementara pada dasarnya mengabaikan isu gaya hidup, sehingga keperluan dan krisis memaksa mereka untuk menyatakan pendirian. Umat Adventis mengisi kekosongan gaya hidup yang wujud dengan pelbagai cara. Kadangkala mereka membentuk satu pendirian melalui kajian Alkitab dan persidangan apabila timbulnya sesuatu krisis. Tetapi ada kalanya Ellen White yang mempelopori sesuatu isu, menunjukkan jalan penyelesaian, dan menerangkan bagaimana penyelesaian itu berkait dengan gambaran besar dari perhabaran 3 malaikat. Pendekatan yang terakhir ini jelas kelihatan dalam bidang seperti reformasi kesehatan, manakala pendekatan yang pertama lebih menonjol dalam aspek seperti perkhidmatan, ketenteraan, dan sistem persepuluhan. Memandangkan Ellen White sering mengaplikasikan prinsip-prinsip Alkitab kepada kehidupan seharian gereja dan setiap individu. Nasihat-nasihat beliau dari masa ke semasa menjadi semakin penting dalam perbincangan tentang gaya hidup Adventis. Dalam menelusuri perkembangan awal Adventisme, kita perlu menyadari bahwa Ellen White memainkan peranan berganda, dengan kurang terlibat dalam pembentukan doktrin, tetapi lebih banyak dalam pengembangan gaya hidup. Pimpinlah kami, ya Bapa, dalam memahami bagaimana pelbagai bahagian dalam package iman percaya, kami saling berkait antara satu sama lain dan dengan kehidupan kami. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.